Hello everyone, good morning. नै आं दायो हाबायाव थांनो नागिरदों लोगोनि हाबायावहाय देलायखांबाय नै आंखो अनलाइननि मालायाबो समायना समायखौ कमेन्ट खालाम आयु आंखौ साइकेल सालायसोदों नै मालाय बिस्रा साइकेल फिसा सालायनो मोनफेराखैनो बिबो सालायना नायदो बिदिबा आंजों लोगोसे थबाय थादो दिनै लोगोफोर लोगो मोनगोन बेसेबा गोबावनि उनाव कलेजनि लोगोफोर स बिदिब्ला थबाय थादो आंजों लोगोसे हाबासिम जाबाय हाबायाव थांसै लोगोफोर माबायदि नुदों आंनि देलायनायखौ कमेन्ट खालामनानै खोन्थाहर मालायाबो अनलाइनाव खालामनाय सिम्पोलसो बारा देलायाखै आं लाजिनो ओंखारो बांद्राय देलायनो मोजां नुदोंना लोगोफोर थांसै बोरैलै आंनि मबाइला गायनो गारिखौ नेदो फैगोन साना जि नेबाय थादो नोंनिया सम्पतिया Robino mati nomor pokok lebih he. Iya sungguh sumanu.
भिडिअ लादों भिडिअ ब्लगाव दिनै Đừng có cầm na, đừng ở đây đừng cầm na nó không biết. Cameraman bergerak sebentar, nana lain langan. Ang video selada. Bergaudang-gaudang nih. Komposisi light menang kemarin. Habani mondok. Keke nama. Twins. Wah kedan babi kum naik usah. Kaman sudah lagi bangkin lah, ini kok. Isir kok. Di bagian juga, di kok siapa pernah kena dengan ini? Isa sila. Benar lah.
Jangan apa nama di share. Di share. Di share. Pikir belanja. Disturb saja. Ayo. Monica, Apa kau sana? nunggu sana. Apa kau sana? Thang dây được. Rai của anh đi lắm. Rai của anh. Iman gue boleh lebih mbak. Itna or present keren mencet. Mencet lain kan? Dengar apa nih deh? Video boleh asli. Ladu, ilai ni. Ilai di sini. Beliau mungkin sarman video bisa mira. Hinjau kuda ni present, boleh. Hinjau kuda nani be, dunia. Dunia nama? Nungi nunga? Ang nungi sandu. Mo장 nungtang. Bini ada ardung bawa, mahal. Nih, gezang akai ni sudah. Isi, जों akbar nak kengau जों arna. Temu jas nudeng. Nabi bari. Gezang akai. Gezang deh. Biar gezang mana? Fakuran jago dengan lain tak ini gezangnya mau mau bawa ini sitaran bawa rubai. Dokter anak itu. Cikan ada? Nunglai. Nunglai. Dah, semua kai tina. Mana sana video eh? Ini mana? Sini nyamuk. Ya. Ayo sampai mau bayi sana ya. Tata, good night boleh. Nay लोगोफोर न'आव सफैबाय हाबानिफ्राय दायो टाइमा खैथा जाखो 8:45 जाबाय बाबाखौ लायहोबाय आङो नेनायावनो जि गोबाव जाखाबाय आरोना भिडिअखौ मोजाङै लानो हायासै एसे खामानि मावनो होबाय सारि रानना होबाय बाखि खाम राननायाथ' मालाय गामिनि मानसिफोर दंखायोमोन नालाय आरो हाबायाव थांनानै गोजोननाय मोनबाय लोगोफोरखौ लोगो मोननानै बिदिब्ला थेंक इउ स माच लोगोफोर आंनि भिडिअखौ जोबजासिम नायदोंब्ला आरो भिडिअखौ नायनानै मोजां मोनदोंब्ला लाइक कमेन्ट शेयार आरो साबस्क्राइब खालामनानै होदो आरो बेल आइकनखौबो थुनानै होदो बिदिब्ला लोगोफोर नेक्स्ट भिडिअ लोगो मोनफिनसिगोन गुड नाइट